Bon nochi shonnan, Dios bendiciona boso tur den nomber di nos Cristo Jesus. Nos ta akinan pa nos por realisa nos prome oracion di nos marduga di oracion. Mi tin akinan esey ta bendiciona cu e nomber di cada persona cu ta pidi nos oracion. I nos ta bai tambe hasi orashon pa e petishonnan di kada persona ta buska su liberashon, tòg? Nos ta buska e forsa di Spiritu Santu. I nos ta akinan riba e altar i nos ta bai pasa henter e mardugá den orashon, pidiendo na Dios pa Dios drama su Spiritu riba su pueblo, esnan ku ta kere den dje, esnan ku ta busk'é. I abo ku ta buska e presensia di Spiritu Santu, bo ta bai haña. E Palabra di Dios ta revelá nos aki buki di Juan, e kapítulo dieskuater. Capítulo dieskuater, versículo diesinku ta bisa, Jesus ta primintí Spiritu Santu, Si boso ta stimá mi, boso lo warda mi mandamentunan, i lo mi pidi e Tata, I e lo duna boso un otro Consolador, pa e keda cerca boso pa semper, esta, e Spiritu di berdad, kende e mundu no por ricibi, pasobra e no ta mir'é ni conocé, ma boso conocé pasobra e ta biba cerca boso i lo ta den boso. Akinan Hesus ta papia di e propio Spiritu Santu. El a bisa, Si boso stima mi i warda mi mandamentunan, lo mi pidi e Tata i e lo duna boso e Spiritu di bèrdat, e Konsoladó, e otro Konsoladó, e Spiritu di bèrdat. E mundu no ta konosé E Spiritu Santu. E mundu no sa di Spiritu Santu. E mundu no ke nada ku Spiritu Santu. P'esei tur kos ku nos ta papia over di Spiritu Santu, e mundu ta hari di nos. E mundu ta bisa ku nos ta loko, ku nos ta fanátiko, pasobra e Spiritu Santu ta algu spiritual Pa esnan spiritual ta algu speshal pa hendenan speshal. Ainda ku nos ke splika, ainda ku nos ta papia di Spiritu Santu pa e mundu, nos ta papia na radio, nos ta papia via Facebook, nos ta papia tur kaminda. Si e Spiritu Santu no ke wòrdu revelá pa nan, nan no ta bai konosé. Solamente ken ta kere por haña e Spiritu Santu. Anto nos ta bai kuminsá nos mardugá di orashon i nos ta bai hasi orashon pa tur hende, prinsipalmente pa Spiritu Santu bin riba esnan ku ta kere den dje. Amen. Enton nos ta bai awor prepará nos orashon i nos ta bai papia ku Dios. Awor ta dos minüt pasá di diesdos ora di anochi, ban papia ku Dios. O Dios i Tata, den nomber di nos Cristo Jesus, nos ta akinan pa nos por kuminsá nos Promé orashon di e mardugá di orashon. Pasobra no tin manera, Señor, no tin otro manera di nos por haña Bo. E Señor a duna nos fe, Señor a duna nos Bo Palabra pa nos por busca den Bo, Señor, e bida nobo. I hopi hende, mi Señor, mester di un bida nobo. Awor aki, Señor, tin hopi hende, mi Señor, ku no ta konosé kiko ta e felisidat, pasobra nan ta tristu, nan ta víktima di depreshon, nan ta víktima di maldishon, nan ta biba un bida, mi Señor, desordená, i e diabel a haña espasio pa destruí nan. Hende ku ta malu, hende ku tin malesa, hende ku no tin mas gana di biba, hende, mi Señor, ku ta desesperá. Mi ta pidi, mi Señor, den e fabor di nan, pasobra for di e altar di nos Iglesia Universal aki na Boneiru, mi ta pidi Bo, Señor, Bishitá kada un di nan, Señor, ku mester judansa. Mi Señor, esnan ku ta pèrdí, pèrdí, mi Señor, den e mundu aki, jende bisio di droga, visio di alkohòl, esnan, mi Señor, ku ta mará, Señor, den un kadenanan di sufrimentu, E diabel ta duna nan, Señor, sufrimentu tur dia. Henter e dia nan ta yora, tur dia nan ta sufri, Señor, i nan no sa kon pa nan sali for di e situashonnan ei. Anto mi Señor, reprendé e obranan di diabel, reprendé e prinsipadonan, basha bou, Señor, tur e trabou di diabel kontra mi Señor, bo pueblo, oh mi Señor, cada hende cu ta bin, mi Señor, na bo casa buscando sanidad, liberacion, duna nan liberacion, Señor. Esnan cu ta uni hunto cu nos awor aki den oracion, Mi Dios, visita nan, Señor Jesus, manera nos ta akinan riba e altar, cu Bo poder por yega na unda nan ta, pa kibra e cadenanan di diabel, pa ranca e maldicionnan di nan bida. Oh Dios, nos ta den e propósito di ajuno di Daniel pa busca e presencia di e Spirito Santo. I nos ta kere, mi Señor, cu Bo presencia ta yega na unda Bo pueblo ta. Señor, aki na Iglesia Universal na Boneiru, tin un pueblo cu ta desea Bo, tin un pueblo cu ke di berdad conoce Bo. Revelá na nan, Señor, Bo gracia. Mi Señor Jesus, revela pa cada un di nan e gloria di Spiritu Santu. Batiza nan cu Bo Spiritu, Señor. Jena nan cu e presencia di Spiritu Santu. Oh, mi Señor, hasi esnan cu tin Spiritu Santu caba Risibi e avivamentu di Spiritu Santu. Esnan, mi Tata, ku ta buska Bo, no solamente aki na iglesia, pero na kas, na trabao, tur kaminda ku nan ta, nan ta papia ku Bo, Spiritu Santu. Jena nan, jena e kurason di nan. Batiza, Senhor, Esnan ku ta kere ku bo Spiritu, hasi un pueblo jen di Spiritu Santu, hasi un pueblo, mi Señor, jen di e presensia di Spiritu Santu. O mi Señor, mi ta entregá e orashon aki den bo man. Kada nomber ku nos tin aki, Señor, den e seta bendishoná, por haña milagernan, sanidad, liberacion y transformacion, mi Señor, pa nan por duna testimonio cu e Señor a mishi cu nan y a touch nan. O mi Señor, masha danki mes. Duna nos forsa pa nos ta hunto cu Señor, hunto cu Bo den e marduga aki di oracion. Mi ta entrega, mi Señor, e pueblo di Iglesia Universal aki na Boneiru den Bo man i rond mundu, Señor. Bendiciona Bo pueblo den e nomber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amen. Danki Jesus. Amen. Sea bendiciona. Sea bendiciona. Abo cu tabata tin un maleza, sea cura. Abo cu tabata tin tristeza, ricibi alegria di Señor. Amen. Bo ta bai drumi awor bon, mi tin sigur cu Dios ta cu bo y mi tin sigur cu Spiritu Santo ta bai henter e marduga aki anochi marduga duna bo paz y trankilidad. Nos pastornan aki ta Pastor John y ami, nos lo keda akinan, nos ta bai keda akinan na iglesia pa nos por sigui den nos oracion. Tres ora di mardugá nos ta bai realisá e di dos orashon i mitar di seis ora di mainta e di tres orashon. Amén. Spiritu Santu bendishoná bo.